Enn mousalman, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li vinn ansegn nou, se kwa par definision enn mousalman, se ki? Al-Muslim man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Le musulman, c'est celui ki lezot li sin e sof avek so lalang, avek so lame. Bien souvan, dimoun pa fer nou ditor avek lame. Se avek lalang ki nou fer ditor. Nou kre problem. E nou pe koz latransgresion, nou pe koz latransgresion. Transgresion, bien souvan, li vinn pli boukou lor lalang ki lame. Kouma nou, enn parol ki dir, ditor ki nou fer avek lame, nou bles enn dimoun, kan li blese dimoun la, li pou sikatrize. Me sa ki nou dir avek lalang ki bles dimoun, sa li pa sikatrize, li pran boukou letan pou sikatrize. Lalang la, li pli danzere ki sa lame la. Sa lalang la, li pli danzere ki sa lame la. E azordi, nou lame osi pe azir kouma enn lalang, parski nou ekrir. Nou ekrir lor Facebook, nou ekrir lor la, laba, adrwat, agos, nou transmet bann kiksoz. Alor, nou bizin fer boukou atansion. Din al-Islam, kouma nou finn dir, ansegn nou pou ki napa soumet a lopresion. Napa soumet a lopresion. Si nou ena kapasite, dan enn kontex kot li permet nou servi, si nou ena lafors, par exanp, enn papa dan so lakaz, so zanfan pe fer move, ena enn kiksoz ki li pe servi, sipa li pe ekout enn, li pe servi portab move fason, papa la ena lotorite pou li tir sa portab la avek sa zanfan la, li servi so lame, li ramas sa portab la, li kapav sanz sa lemal la avek so lame. Bann sitiasion parey, se li ki dan enn pozision pou li servi so lame, li servi. Me fale pa nou mal panse, enn dimoun li panse ki ninport kisannla dan kwin lari, li trouv enn dimoun pe fer enn lemal, be la mo pou prepar pou twa la, atann, mo pou vini taler la. Sa pa koumsa, din al-Islam, pou ena fasad, pou ena koripsion koumsa lor later, se sa ki dimoun pans dan sa fason la. Alor nou bizin get bien. Si pa kapav servi lalang, nou konseye. E sa enn kiksoz ki par permision Allah, nou pe viv dan enn sitiasion kot, alhamdulillah, nou ena sa, kwake azordi nou pe trouve sertin bann mezir ki pe pran, ki nou trouve parfwa li diktatir, me sinon, an zeneral, nou ankor ena laliberte pou servi nou lalang, pou koz bann problem, pou dir bann kiksoz kot nou pe trouv bann problem. Alor sa, li tre inportan. Kan ena enn lemal, enn kiksoz ki pa bon, nou bizin dir, nou bizin konseye dan enn bon fason. Ninport ki fason, dan ninport ki plas. Mo mem mwa, bon, antan ki enn dimoun ki dan ledikasion, selman malerezman, parfwa nou pena le platform ki bizin. Ena boukou bann kestion ki poze, e enn dimoun li koz dan so domenn. Enn dimoun li koz dan so domenn. Li pa koz dan, par exanp, mwa, mo pou vinn dir, be, lopital pe mal fonksione. Me ou pa enn dokter, ou. Ou pa enn dokter, ou. Kifer ou pe koz lopital? Wi, mo kapav dir, be, tel zafer pa bon, me mo pa dan le sistem. Dan le sistem, si ou dan enn plas, dan ou fil, kouma nou dir, ou trouv enn problem, sistem la pa pe fonksione, bizin koze. Mo donn ou enn lexanp, enn de bann kiksoz ki nou trouve azordi dan ledikasion, par exanp, dan lepase, finn partaz sa bann tablet, hein, notebooks, pa tablet, ti partaze, ti dir pou instal le sistem dan bann klas pou servi sa, me ziska zordi pa finn servi. E sa enn depans tou zanfan inn gagne, tou profeser inn gagne. Mo pe donn enn lexanp, hein. Sa pa so plas pou vinn, mo pe donn enn lexanp la. Me la question se pose, kisannla ki'nn kestione konsernan la, dan parlman, kisannla ki'nn poz kestion, hein? Sa proze la ki'nn arive. Ti dir pou instal le sistem, tou bann zanfan, tou zanfan inn gagne, hein? Sistem pa ti ankor instale dan klas, pou kapav servi sa, instal le sistem so networking. Me zanfan pa'nn servi, ni profeser finn servi, kisannla ki'nn poz kestion? Sa kas la, kisannla so kas sa, hein? Sa kas pou partaz sa bann tablet la avek sa bann zanfan la. Pa nou kas sa, nou kas sa. Me kot nou pou al plint de sa? Kot nou pou met sa konplint la? Nou bann politisien ki pe fer dan parlman, zot pa'nn poz kestion lor la. Mo pa kone, kapav inn poz kestion osi, me mo pe rod dir enn lexanp ki dimoun pa kone ki pe arive. Nou bizin konsian ki pe arive dan nou pei. Par exanp, la nou trouv, nou pa pe fer politik, nou pe servi lexanp. Nou ti anvi enn ekonomis vini dir nou, be vwala, dan sa kontex la, lesans atraver lemond, li koumsa, be la, bann la inn asize, zot inn trouve ki pa bizin bese, les li parey, eski li lozik? Be se li ki dan le domenn, li koze. E nou enn demokrasi. Nou servi sa ki dibien ki ena ladan, dan sa majal, sa fil kot nou kapav servi li a bien, nou servi li, poz kestion, be kifer? Explik nou, ena so rezonnman ladan. Koumsa ki nou pou kapav sanz lasitiasion. Koumsa nou pou kapav anpes latransgresion. Pou donn enn lexanp ankor enn fwa. Ou pou trouv dan Pakistan la, zot inn aret Imran Khan. Lakour inn dir, be, sa arestasion la, li ilegal, li pa, be, si pareyman nou ena enn sistem kot ninport ki enn dimoun li fer, fasilman, san okenn gran prosedir, lapolis nek vini ramas ou ale. Me tou sa bann kiksoz la, Pa selman mizilman, kan nou koze osi, nou pa koz zis pou mizilman, parski nou, nou vinn pou lazistis, pou limanite, pa pou enn sel kominote. Dime, si nou ena enn gouvernman ki pe fer nou faver, me selman li pe kraz enn lot kominote, nou pa pou dakor avek sa. Nou, nou dibout pou lazistis pou tou dimoun, ziska ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn mizilman, long enn hadis sa, an bref, se li, sa mizilman ki fer lopresion lor enn muahid, enn non-mizilman ki viv dan enn pei kot ena enn akorite, zot pa pe lager, se li ki fer domine avek li, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, mwa dan zour Qiyama, mo pou koz an faver de sa dimoun ki kafir, ki muahid la, ki sibir lopresion de lapar de enn mizilman. Sa nou prinsip. E nou bizin fier de sa. Nou pa rod zis nou drwa, nou rod nou drwa pou tou dimoun. Tou dimoun ena drwa pou viv avek zistis. Nou dinn ansegn nou sa, nou deza koz lazistis isi, nou dinn ansegn nou lazistis. Nou rod lazistis, pa zis pou nou kominote. E kan nou dir lazistis, an premie nou drwa, nou pa rod faver, nou rod nou drwa. Kifer, enn nou kapav, kouma nou finn dir, kifer lesans la pa bese? Donn nou rezon, amenn nou bann ekonomis debate. Alor, se sa ki pou fer kiksoz bouze. Kan enn dimoun li pa res trankil fas a lopresion, a la transgresion. Mwa, pa dir se pa sa, se enn transgresion, me pou dir ou ki, kan ena enn lemal, bizin koze, bizin pas lemesaz, bizin dir, si nou konpran ki sa se enn lemal, nou dir sa se enn lemal. Me si pa kapav mem, lerla ki pou fer? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "فليغيره بقلبه." Ki li sanze avek so leker, mo panse nou pa ankor ariv sa sitiasion la, nou ankor ena laposibilite pou sanz bann kiksoz par laparol, par bann media, par bann lartik dan lapres. Nou fer presion dan bann mwayin ki li legal pou nou. Nou pa okazionn ditor kot pa bizin okazionn ditor, nou pa kre bann kiksoz ki dime nou pa pou ena kontrol lor la. Ki Allah subhanahu wa taala fer nou konpran bien sa prinsip ki din al-Islam ansegn nou, ki nou pa aksepte latransgresion dan ninport ki fason. Nou pa aksepte latransgresion ki emann de ninport, depi ou vwazin, depi ou patron, depi, mo pa kone, ninport kisannla, nou pa kapav res trankil fas a latransgresion. Ki Allah subhanahu wa taala donn nou konpreansion.